Tzolok sa' li Santil Hu anaqwan. Jun sahil ch'oolejil cho'q aawe sa' laak'ulb'al sa' li k'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolom chiru li kutan a'in naxye qe chi jo'ka'in. K'aru tinb'aanu rik'in li k'a' re ru xk'e we li Dios? Naqanaw naq li Dios rajlal hoonal nakoxrosob'tesi. Ink'a' naxkanab' li qosob'tesinkil rajlal kutan. Ab'anan li Santil Hu naxye qe chi jo'ka'in sa' li hu Mateo capítulo 6 versículo 19 ut 20. Naxye chi jo'ka'in. Meetamresi eeb'ihomal arin sa' ruuchich'och' b'arwi' li xmaxel ut li xq'olel neke'sachok re, jo'wi' eb' laj elq' neke'xte rokeb'aal ut neke'elq'ak. Chetamresi b'an eeb'ihomal sa' choxa b'arwi' li xmaxel ut li xq'olel ink'a' neke'sachok ut eb' laj elq' ink'a' neke'xte rokeb'aaleb' chi moko neke'elq'ak. K'e reetal, li Dios naxk'e li k'a' re ru li junjunq li rosob'tesihom sa' qab'een rajlal hoonal. Ut naxpatz' qe naq tento ajwi' tqak'e li qahoonal chixwenteninkil, chirilb'al, chixxokb'al ut chire roksinkil. Li patz'om a'an, chan ru naq naxye qe li Qaawa' Dios naq ink'a' taqatamresi qab'ihomal arin sa' xb'een li ruchich'och'? Ut k'a'ru naraj xyeeb'al xtamob'resinkil li qab'ihomal choq' re li choxa? Sa' jalan chik aatin, li na'leb' li yoo chixch'olob'ankil li Qaawa' Jesukristo arin, a'an naq qak'eq li Qaawa' Dios ut lix k'anjel li Dios sa' xb'een xna'aj li qaam, sa' xb'een chixjunil. Yaal, wan li qajunkab'al, wan li qak'anjel, mare yooko chi tzolok, ink'a' ninnaw k'a' re ru li nakajayali ru rajlal kutan. A'b'anan sa' xb'een chixjunil a'in, wanq li Dios ut li taql lix k'anjel, lix kotzb'al lix santil evangelio, a'an wanq sa' xb'een chixjunil. A'an naraj xyeeb'al xtamob'resinkil li b'ihomal choq' re li choxa. Li Santil Hu na'aatinak chirixeb' poyanam li ke'k'e'k xb'ihomal xb'aan li Dios, li ke'osob'tesiik chi numtajenaq xb'aan li Dios, xb'aan naq junelik tiikeb' li xch'ool chiru li Dios. Naru naqayaab'asi li qawa' Abraham, jun li winq li chaq sa' xhoonalil naq nim li xb'ihomal, k'ajo' tz'aqal li k'aru re li kik'e'k xb'aan li Dios. Ab'anan li qawa' Abraham moko naxik ta li xch'ool chirix a'in. Li qawa' Abraham b'an junelik naxik li xch'ool chirix li Dios ut chirix li xk'anjel li Dios. Jo'kan ka'ajwi' li qawa' Job, jun li winq li kiwank chaq sa' li xhoonal, jun winq b'ihom tz'aqal. Numtajenaq li xb'ihomal, ab'anan li b'ihomal maajunwa kixb'aanu naq kixjach rib' li qawa' Job rik'in li sumwank rik'in li Dios. Laj Job junelik kixk'e sa' xb'een aj li Dios ut lix k'anjel li Dios. Jo'kan tz'aqal. Li hu Mateo capítulo 6 versículo 33 naxk'e li qab'oqb'al. Yoo xyeeb'al qe li Dios, yoo xpatz'b'al qe li Dios naq qak'eq b'enwa a'an sa' xb'een na'aj chixjunil ut li k'a' chik re ru taachalq jo' xtz'aqob'. Qak'eq xb'enwa li Dios ut li tiikilal, ut li jo'k'ihal chik li Dios tk'ehoq qe. Li hu Primera Timoteo, capítulo 5, versículo 8, naxjultika qe naq li k'a' re ru xk'e qe li Dios, qoksiiq re sa' rusilaleb' eb' li qakomon li wankeb' sa' li qasutam. Li k'a' re ru li naxk'e ajwi' qe li Dios, qawotzaq rik'ineb' li junch'oleb' chik. Mare re xtiqib'ankil junaq li komon, mare re xk'eeb'al li tzakahemq re junaq chik li komon, re okenk, a'an aj e naq naxk'e qe li Dios. Li hu Romanos capítulo 10 versículo 14 toj sa' li 15 naxjultika qe naq li k'a' re ru li naxk'e ajwi' qe li Dios qoksiiq re xpuktesinkil li chaab'il esilal, li raatin li Dios. A'an jun eetalil naru ajwi' naqoksi li k'a' re ru li naxk'e qe li Dios. Li hu Lucas capítulo 10 versículo 36 toj sa' li 37 naxye qe naq naru naqosob'tesiheb' li junch'oleb' chik rik'in li k'a' re ru xk'e qe li Dios, rik'in li qab'aanuhom. K'e reetal chan ru wankeb' li komon sa' laa sutam. Wi li Dios xatrosob'tesi, wotz laa wosob'tesihom re li junch'oleb' chik. A'b'anan, nink'e laa b'oqb'al naq qak'eq li Dios sa' xb'een chixjunil a'in sa' xb'een na'ajej sa' li qayu'am ut k'anjelanqo ajwi' sa' li taql re xwotzb'al li chaab'il esilal a'in. K'e sa' aj a'in chiru li kutan anaqwan, li Dios xosob'tesinq aawe, tatkoyb'eni sa' jun chik li qatzolb'al.